Lamdamasi Yellomi Kanaba Honaba Matamda, ILP Chanahalo, Haiduna, Hokiba Ihoda, Ingso, Lissing Anitara Mangada, Tawaina Pontapi Krabat, Lamjing Maira, Haina Mington Kiba, Sapam Robinhood Kilekidaba Chahi, Nipan Mapung Farpagi Kumontarum Ngase, Imphal East District Manung Chanaleba, Awachingda Ladyba, Yellomi, Athoba Singe, Ningsing Kubam, Awachingda Pangtokrabe. Tharomaduda tongan ba mafam dagi lakpa miyoi singna marimata imung manunggi miyoi sing amade maangna hinglingaida tinaramba maruk mapang kaya su saruk yake Joint Committee on Inner Line Permit System JCILP na sinduna pangthokiba tharom aduga mari lenana leikidrabagi khubamda leisu amade haikat leikat tamduna ikai khumnaba utke ngasi pangthokiba tharom asiga mari lenana JCILPS ki convener Funindro Konsamna phongdokibada lamdam asigi yelhomi kannaba haiduna haukiba chahi kaya dage Inner Line Permit System chanahalu haiduna ihau kaya hoduna lakhe chahi kaya leiraba matung ILP chanakhe adumakpo Mathau ningthina tawdabana ngasi fawbada mitop kaya changsilakpa leptre masimagna ngasi su Myanmar dagi changlakpa kuki militant singna makhoigi oiba tonganba administration ama pinaba demand tawrakle makhoina talagliba demand asina maram oiraga miyoi kaya siba yauna mayum makai thadoktuna lanjen halle Makoigi oiba tonganba administration ama fangnaba changsilakliba lan asibu community rights oina uhanduna lamdam masida tonganba administration tamnaba honare masida India government na lamdam asibu machet thokna thugaina ba honaba asi JCILPS na condemn tawe su chanaduna leiriba kuki militant sing asi athuba matamda India government na withdraw tawgadabane hainaso mahakna makhata khe Yamna tramole rapa adugumba koki militancy mapani changsalakpa mayam masina maruina masina akoigi leiriba praja michamsing maruina akoigi maitei gi adugumba community singda achouba saitheng pirakpa nongmai sophisticated weapon mayam ama khulai pairaga adumba su masung suga chaminariba tonganba Myanmar sang mayam sing siga punna angpi phangla adugumba leiriba civilian singda akan mamkhalgi attack tawba mi kya halakpa tupakpa yum kya peripheral mai tharakpa kholpa base we strongly JCILP na condemn tawi loina JCILP na akoigi demand di air basu of suspension of operation da masi state government gi withdraw tawkre the laiba in the government su masi subsan implement tawdramnina masi withdraw tawgadamani very soon yamna immediately masi withdraw tawgadamani su adagi laiba Manipur bu adugumba leiriba community mayam khanei khorei haina adon search tawraga adumba ethnic line da tongan pe administration mayam tongna bagi policy mayam chathar kai base we strongly masim so condemn tawi at any cost Manipur habse tongan ba community mayam na khunda laita no leminal kamani mase as it is hanagumna dum Manipur se legadamni and Manipur masen makai tanan government of India policy se simus strongly JCILP na condemn tawbol ne mase koi tumina leiroi makhal makha kaya gi koi Manipur thugaina bahon lagati koi tongan ba kongjang mayam ama koi changsan na sem sari haiba simasu akon badai thamjari